Ur sapre tra eo kuitaat an neizh pa soñjer. Ah ya, al laboused zo o devez mizer da vont kuit zoken. Ur skeudenn lavar eo. Ober a ran anv deus ma mab bras Lancelot, tri bloaz warn-ugent, hag o chom ganeomp c'hoazh, siwazh. Ah ya, gwelet a ran. Va breur ivez zo ur sapre hini. Ur gwir stlabez. Hein? Le Stlabez, va anv familh eo. Evuruzamant oan bet sikouret gant va zud evit an dilojañ. Kazi pep tra zo bet roet din. Eh ya, an arc'hant zo berr o lost gant ar re yaouank. O lost? Ur skeudenn eo, ur skeudenn lavar. Amañ. Gwelet a ran. Oh, lârit din posupl vefe tremen dre stal IKK mar plij. Ika? Ya, un draig bennak am eus da brenañ. Vo ket gwall hir promesa. O sikour a rafe al labous o kuitaat an neizh mar plij. Ah. Slabez, slabez, slabez. Mais sur on bezañ kaset ur slabez c'hoazh. Bitrak? Bitrak le slabez? Bitrak, se nie. Va breur nie. Oh, balevus 'ta. Mari Arnag on-me. Mat eo, staget eo pep tra, ha n'omp ket chomet da straniñ. Mais un draig bennak 'poa da brenañ. Un draig! Ur skeudenn lavar eo. Bon, lârit din, ha posubl vefe tremen dre greiz-kêr mar plij. Ur blantenn am eus da vont da gerc'hat e ti va zintin Marie-Claque. Ur slavez all eo c'hoazh? Ya, met dre eureujiñ. Profet e oa bet din evit va ganedigezh. Pase poent oa din mont da gerc'hat anezhi memes tra. Krog e oa da aloubiñ saloñs va zintin. Pa lavaran aloubiñ, ur skeudenn lavar eo. Ma c'hallfec'h serriñ ho forn da vihanañ, hein? Skeudenn lavar. Mat. E pelec'h e vo laosket resis e Porsal? Oh, ne vern, lec'h ho po c'hoant. Met dav eo din kas ac'hanoc'h tu bennak. War an aod neuze. M'oc'h ket da chom e Porsal? Bah, nann 'hat. Mais gant an dilojamant ha tout em boa c'hoant da aveliñ va fenn. Oh, ha pa soñjan, daoust hag e c'hellomp tremen dre Vrest goude o emgav? Un tapis bihan moutik-kenañ am eus da vont da gerc'hat e ti Matelou. Fin, pa lavaran bihan, ur skeudenn lavar eo, hein?